Bari bari khe hambai. Tini sal kaham sal totha 12/2/2026 ing. Tini bo sal kaham sal, taoh to saroi ong ha. Tini chini Bru jonojati ni Bru dopha ni ekta oitihasik sal. Tma hing khe chung Bru rao porompora bhabe chung Longdrai puja khe ou. Longdrai bolte jro chung chini kau bai masak thamma no hing ou. Totha Shiv, Parvati ebong Ganesh, bo troi dev devi no chung ek kau bai chini kau bai chung masak thamma rao hing ou. Masak thamma rao no chung porompora bhabe puja khe phai ou. Abo bai ye chini bo Bru Songrongma Mthoh ni banner wo, bo Bru Songrongma Mthoh ni madhyome chung dirgho 1986 son theke bo zaga chung Longdrai mondir kailai ye, chung Longdrai mondir puja khelai ja ou, ebong bo ha no Longdrai ni hing ye chung dirgho din dabi khelai ou. Kintu boro ekta oitihasik bhabe chini bo Longdrai mondir wo buskang wo motor stand khe nma hing ye bibhinno rokom kola kousol ong ha, departmentally bono brao prochesta chalao ha. Kintu chung bo Bru Songrongma Mthoh ebong Longdrai Puja Committee ba Longdrai Mondir Committee ni joutho udyogo chung bibhinno somoi bibhinno bhabe bono chung objection rilai ha, apotti khelai ha. Abo bai ye sorkar chung je taoh wo chung simon jora motamuti bono relax khe ye bo Longdrai mondir no le mani brao alternative bhabe motor stand khe nma bai ye brao chinta dhara khe ha. Bo chini Bru Songrongma Mthoh ebong jara chung Hindu ebong Sonaton, jara chung puja parbon khenaima, bo chini ekta birat saphollo, bo ekta chini subo dik, joto chung puja parbon khenaima. Tini chung je bastob bhabe chung je nini schedule khe ye, nimontron potro, invitation card khe ye, program khe ye khemo khe, khnai yo se chung 13 tarik wo aidroih yo chung puja khe nai. Chini puja parbon khe pai khe 13 tarik yo chung ro khichuri chálai nai sal wo. Ebong 13 tarik ni saroi khe chung sara rait chini cultural program theke suru khe bibhinno rokom program chung abo khelai nma hing ye, chung nimontron khelai ha chini jonojati ni montri no khe chung mane inaugurator totha udbodhok hisabe ebong chini PTG ni minister Shukla Charan Noatia no khe chini chief guest hisabe chung khe ha. Kintu durbhagyo chini jonojati ni minister totha tribal welfare minister bini khe khnai yo, bini Kanchanpur wo program tong thanngmo bung tini no ro, hor wo no bung aro Gondasora thoi ye khnai yo bung Kanchanpur thanng nai. Abo bo bung khnai yo attend khe mani kuno mote possibility kroi. Ang bo bung advance mane bung sa ha ang je khe bo no Longdrai yo ang pho no ongsogrohon khe nai, ang khnai yo tongmai ang pho tini no phai nai. Tini phai ye ang Isor no khlum phai nai, ebong kirton no ang pho no jugri phai nai. Abo hing ye bung program khe bo ye tini chung mane ekta hothat khe chung tini program khelai ha. Jai hok, Isor je khemo abo mongol bo khe ou. Isor ni asirbad bai Isor ni hiongmo bai no tini chini hohan zaga honoi program khelai ha. Tini pho chung ro gbangma brouh phailai ha. Tini chung ro kau lam salai nai, bibhinno rokom chini montri ni thing yo chini dabi dawa tong ou. Bishesh kore chini dabi dawa tongmo khe chini aro Agartala wo je chini arai kani ha tongmo, aro hostel, broi rao hostel ebong tlarun hostel khe nma. Abo kisa protibondhokota ebong chini tribal welfare doptor ni je director, abo bai chung kisa understanding onglai mai ya khou. Abo no chief minister sa ou je bo no tribal welfare minister bai salai di, abo dei khe special mane ground no tui khuikhlai ye abo no je khe bo khe nma. Abo dei rao tre bibhinno rokom chini je Reang dopha ni bibhinno rokom chung klái tongmo, uklau klái tongmo. Bishesh kore chung kisudin skang wo ekta ullekhjoggo ebong oitihasik bhabe chung Rajyopal ni thing thanngma lai ha. Chini char dopha dabi, ek dopha, prothom dopha khe bo je taoh chung ro bahcha tongmo abo no kuno motei chini ro motor stand ma khe ya. Dui number khe tini Sibraikhong, Uttor Tripura wo jeta tongmo, nini Jompui yo, Jompui hill wo, abo Sibraikhong mondir, abo no demolish khe ha, bibhinno rokom bhabe onnanno dhormabolombi rao bai. Abo no chung uchih sa ha, sorkar ni thing dabi khe abo no chung no tui reconstruction khe ma ri nai, abo no uchih chung no pherao ma ri nai. Abo dui number, tin number khe chung dirgho din chini porompora bhabe aokchai tong ou, boido tong ou. Aokchai sara chung kuno mote puja parbon khe mai ya. Khnai puja khe nai khe chung aokchai nang nai. Kintu taoh wo bortoman jugo chini Bru ni thing yo jara lekha pora pore nai ba lekha pora pore ya bsa rao pho no, taoh wo mma mpha rao chini bsa rao no chung aokchai le phrung ya, boido pho phrung ya, lekha phrung se kuno rokom de chakri de mai nu, officer de mai nu, kuno rokom chakri mai de chámai no, abo dei khe se chung convert ongpai thanng ha. Abo ong baoh chung sorkar ni thing yo juralo babe dabi khe ha je, chini aokchai ebong boido tongnai rao, abo brao no sarmanik bata, honorarium ba remuneration, abo je khe pho no chaluma khe nai hing ye chung abo dei khe dabi khe la ha. Ebong chini Rajyopal, bromnang Rajyopal abo no positive side khe la ha, ebong bung abo no chini je demand, chung je phuh wo charter of demand yaphai ha, chung char panch jona thannglai ou. Abo bung sorkar no circulate khe, sorkar no bung note ri ye, chung no pho no ekta copy ri ha. Abo sangatik subo di khnai yo chung minimum 100 theke 150 jona ro aokchai rao kthungphai nai. Ebong aokchai rao kthungphai ye chung ro brao no I card ri nai, identity card ripai pore brao pho smai tangnai je chung chini somaj baoh ye aokchai samung tangman baoh ye chung tangnai, ebong jara snungchu tongnaima, jara chini bo aokchai no phrungnaima nang tongmo ye brao joto no aokchai phrungnai ba abo dei khe chung brao seminar khe nai hing ye brao pho no ro chini Isor ni buskang wo brao pho no consent ri nai, brao abo dei khe chung ekta program lalaimo tong ou. Ebong bodei khe jodi se chung aokchai boido, brao no jodi se chung khe mai hing khe, chini otito be bobisyoto chini bo puja parbon khe man bo ye chini kuno osubida tongnai ya hing chung ma chung ou. Ebong je bo dabi no, tini chung no tribal welfare minister pho no chung please khe nai, sanai je bo je khe pho no chung no ma ri nai, jehetu Rajyopal chung no note ri ha, oboisoi oboisoi chung asabadi je bo din ma no chung khe nai. Bo chini ekta subo dik, ebong chini ekta bo Bru songrongma mthoh ba bo chini Bru jonojati ni baoh ye ekta saphollo dik hing ye ang mone khe ou. Tre khe last khe bo codification of Bru customary law, je abo je klái tongmo Rajyopal ni je onumodon, Rajyopal ni je assent, abo assent no chung no taratari khe ri nung thou hing ye chung abo char dopha dabi lai ye miya khe thannglaimo abo khub positive ong ha. Bo ong ha chini motamuti chini naihi mungchu uaingsouhmung, tasara bibhinno rokom chini maithai chung saingmo bibhinno rokom scheme rao tong ou. Abo bole oboisoi oboisoi chini baoh ye sohayok ong tong ou, abo ongnai hing ye chung chinta dhara khe ou. Bobisyote chini Bru rao ni baoh ye bibhinno rokom, jemon bishesh kore forest patta, taoh pho no onek chini Bru rao mai ya khou, onek forest patta tong pho bibhinno rokom forest rao julum khe ou. Abo din ma rao no pho chung chinnito khe ye abo no pho government no chung saingmo tong ou. Chini jara mai ya khoma rao no chung no patta ma ri nai, ebong patta maiphi tong ye kuno rokom jodi forest rao julum khe ye abo brao no chini bagan no destroy khemo, demolish khemo, abo rao no pho chung nischoi abo no protikar saing ou. Abo dei rao, abo dei rao bibhinno rokom chini abo saingmo no chung tini sohayok babe chini tribal welfare minister bai salai nai, bung taoh wo motamuti Udaipur pasapasi souhphai ha, ebong kisikhon pore bung phai nai, bung phai ye tini ro ni bahchanang no bung Gondasora thi nai. Asuh kosto khe pho ang songrongma ni program wo ang attend khe nai hing bung je chung no ekta subo kamona khemo abo bo ye chung sangatik sangatik gorbito ebong mosto mosto chung saphollo khe hingma tong ou. Pasapasi tini je bo media phainai rao, brao no pho chung bari khe kha kaham khakchangma ye phai ou. Chini Bru ching yo bodei khe media rao no brao expose khe phi tongmo, bo no chung extension khemo, expansion khemo, bo ni baoh ye brao no pho chung kha kaham khakchangma ye phai ou. Ebong brao no kabo nai chung khnai yo pho no sara din tong ye, chumai pa tong ye, chini je bo khnai puja, abo no pho jate highlight khe ye bibhinno rokom phnuh ye, ebong sarui yo chini je cultural program ebong bibhinno rokom je program tongmo, khnai yo PTG minister sanai, bishesh kore PTG ni bibhinno scheme somporke khnai chung kau salai nai. Chung sara Tripura wo chini Bru dopha rao no proti poribar wo ktung se ha khe ri mai hing ye je chung saimo tong ou je PTG scheme theke. Abo miya khe yo je schematic pattern wo 1 kg ya 1300 gram, mane 1 kg 300 gram khe bo mai hing ye abo departmental brao siddhanto la ha ta tribal welfare, abo bung pho no miya khe 400 poribar chini Bru no abo bini constituency yo bo man baoh ye bo buskang sapta wo bung baoh nai, aro chung no bung nimontron khe ou, tini hoito bung abo declare ri nai, ebong tei pho kisukhon por salai ha. Bodei khe chini Bru ni joto maithai tongmo, ebong bishesh kore chung khnai yo PTG minister ni thing yo bo ha chini juralu dabi ebong oitihasik dabi je PTG doptor wo adequate post creation khe ye, mane je doptor wo bibhinno rokom je post tongmo, abo no post pod khali, abo dei khe pod khali khe ye, post creation khe ye, specially chini Bru baoh ye abo no reservation khe ye, minimum 90% post reservation khe ye, chini Bru no chakri ma la nai. Bo ha chini mukho dabi, ebong bibhinno rokom chini PTG ni rang no, chini Bru sara kuno rokom onnanno community wo rang ta spai ni ongthou, ebong chini Bru dominated area wo ha no nini ko light kroi, lama kroi, toi kroi, bibhinno rokom nouh kroi, huh kroi, bibhinno rokom scheme wo abo no chung no aota khe khe ye chung no ri ma ongthou, bo chung khnai yo khe chung jora lo bai dabi khe nai. Hing khe sir, Agartala wo je chini Bru ni zaga mai mi hing yagmo rao le, bo rao le bsa jora tei agau nai ha la sir? Chung zaga maimo abo to nini hostel tarman bo ye chung 2012 wo sua kani mai ou, ebong 2018 wo tre sua kani. Totally chini ta aro are kani ha tong ou. Are kani ha wo chung je dabi khemo tong ou. Ekta wo khe 100 seated girls, tei abo no chung tin tala, abo dei khe chung proposal rimo tong ou. Tlarang pho 100 seated tin tala, ebong chini ekta Bru rao ni bai thanng khe ekta rest house ba, ma tang chung tongthai. Abo dei khe chung no ekta nouh tang ri anma. Bibinno chung bibinno chini area ni chini Bru rao thanng khe Agartala chini tongthai kroi, cháthai kroi. Abo dei bai ye chung Bru rao bai ekta community hall chung abo no dabi khe tongmo tong ou, ebong abo nischoi taoh wo agai tong ou, Chief Minister ni thing souh ha, abo Chief Minister abo approve khe ri khe chung abo no obossoi chung joto Bru rao jodi se kau thanng khe sa ya hing khe, abo obossoi obossoi mai nai. Karon chini ekta gorbo je Agartala wo kuno dopha ni bodei khe jur zaga, kuno dopha ni abo Agartala wo kuno rokom kroi, kintu ekmatro sudu Reang dopha ni chini abo dei khe are kani ha tong ou, bo chini khub gorber bepar. Sara Tripura ni jara chini Bru ni bibinno nini somaj sebi rao no, chini bibinno gyani guni rao no chung bono kabung chung ou, je chini jehetu chini ma tang tongmo ba ha nouh tongmo ba, abo no chung jate chung establish khe ye bibinno rokom chung development activities khe lai ye, chung bono sara Tripura wo chini phano ekta alokik bhabe chung bono ekta example sristi khe man bo ye joto no nangkhruh ni ongthou hing chung kabo. Khaksa ha jang chini sir bai betha khe chini Bru ni le bodei rao khe tangmai khe jang khaoh ha le chung pho asa no ma tong ou chini sir no betha betha khe je nangmo nangmo taoh jora wo, je bini nohmo ni jora wo, chini Bru bsa rao no ri ye jang baoh ye chini je Gumoti ni bsing ma wo pho nuh ou, ajang noh rao pho nuh ou, bung asa jora phaing thing ye bung dei bung dei tre brouh chung bahchamai si ha hing khe chung joto khakchanglai ye ba chini Bru pho taohsa kasa wa nu hing ye pho ma choungphi ou. Are mi, sir ni mmung pho nrao sipai khna, are bo ang sung si ya, bung le keha chini mma-mpha houhgra se ong ha, are bo ye joto takhu rao no nai tongnai no khakchangphi ou.